Dwi'n dysgu trwy'r amser am weithio yn y dull ystwyth, am berchnogi gwasanaethau, am arweinyddiaeth yn y maes digidol ac am bwysigrwydd creu'r diwylliant iawn a'r meddylfryd iawn, sy'n cynnwys bod yn agored i arbenigedd pobl eraill a derbyn help. Mae'r tîm yng Canolfan Gwasanaethau Cyhoeddus Digidol wedi bod yn ffynhonnell gyson o gefnogaeth a chyngor sydd wedi'n helpu'n fawr. Ers amser maith, dwi wedi bod yn dadlau o blaid dull o ddatblygu ein gwasanaethau sydd yn canolbwyntio ar anghenion ein cwsmeriaid. Mae gweithio gyda'r ganolfan wedi gwneud fi'n fwy benderfynol fyth o ran hynny, ac yn fwy hyderus o ran herio a sicrhau newid. Rydyn ni ar ddechrau'r daith, ac mae lot i'w wneud o hyd i ddeall ein gwasanaethau a'n defnyddwyr, ond dwi wedi fy argyhoeddi taw dyma'r cyfeiriad cywir. Mae Bwrdd Cyfoeth Naturiol Cymru newydd gymeradwyo strategaeth ddigidol newydd. Ynddi, mae'n esbonio ein gweledigaeth fel hyn. Erbyn 2025, bydd Cyfoeth Naturiol Cymru yn cynnig gwasanaethau gwell a mwy syml ar gyfer pobl ac amgylchedd Cymru, mwyn i ni wneud mwy i daclo'r argyfyngau hinsawdd a natur. Bydd gan ein staff y sgiliau, yr offer a'r hyder i gefnogi'r gwaith hwn. Mae'r strategaeth yn ymrwymo i roi ein defnyddwyr yn gyntaf ac i fodloni safonau digidol Cymru. Dwi moyn i ni ddatblygu'r gwasanaethau yn unol ar hyn y mae ein defnyddwyr ei angen. Mae'r ganolfan nawr yn ein helpu ni i lunio a datblygu ein cynllun gweithredu a blaenoriaethu beth i'w wneud nawr, nesaf ac yn y dyfodol. Mae nhw'n helpu ni i gydlynu gyda chydweithwyr ac i ddod â phobl ar y siwrne a chreu diwylliant lle gallwn wella pethau. Ar lefel ymarferol, maen nhw'n cefnogi fi a'r tîm o ddydd i ddydd, yn rhoi cyfle i wyntyllu syniadau ac yn helpu ni gyda'r heriau ar hyd y ffordd. Ble i ddechrau? Mae yna lawer o heriau. Rydyn ni'n rhedeg llawer o wasanaethau. Yn wir, does dim cofnod pendant eto o faint yn union. Tan nawr, rydyn ni wedi datblygu ein gwasanaethau o safbwynt Cyfoeth Naturiol Cymru yn hytrach nag o safbwynt ein defnyddwyr. Felly, mae rhaid i ni newid hynna, sydd yn golygu newid diwylliant yn ogystal â newid prosesau, strwythurau a systemau. Mae yna brynder sgiliau mewn mannau, felly i sicrhau'r newid mae angen hyfforddi a gwella sgiliau. Ac mae hefyd rhaid creu'r capacity newid, sy'n gofyn am lot fawr o flaenoriaethu. Ond mae'r ymrwymiad yna, felly dwi'n optimistaidd. Ein hichelgais yw gweithio mewn ffordd sy'n canolbwyntio ar ein defnyddwyr a gweithio mewn ffordd ystwyth, fel ein bod yn gallu parhau i wella'n gwasanaethau. Methu mewn ffordd gyflym a rad os oes rhaid methu o gwbl, ond parhau i wella trwy'r amser. Rydyn ni reit ar y cychwyn ar hyn o bryd ac yn gwneud ein prosiect cyntaf o weithio yn y dull yma gyda CDPS, felly mae'n ddyddiau cynnar. Ond mae'r tîm sy'n gweithio ar y prosiect yn dweud eu bod nhw'n dysgu llawer ac eisoes yn gweld pethau mewn ffordd wahanol. Rydyn ni bendant yn gweld bydd cael adborth gan ein defnyddwyr. Yn ddiweddar, wnaethon ni wneud gwelliannau i un o'n gwasanaethau llifogydd ar sail ymchwil gyda'n defnyddwyr, ac mae'r adborth i'r newidiadau hynny wedi bod yn bositif iawn. Nathon ni gychwyn drwy edrych ar un broblem benodol, gydag un grŵp penodol o staff, ond wedyn wnaethon ni ddarganfod drwy siarad gyda defnyddwyr bod angen newid ffocws ar alffa. Roedd hyn yn golygu bod angen staff gwahanol, ond ro'n nhw eisoes yn brysur yn wneud pethau eraill. Felly, y sialens fwyaf oedd sut i greu capacity
i'r bobl briodol gydweithio ar alffa, a sut i gael cydbwysedd rhwng y prosiect hwn a blaenoriaethau eraill. Y ffordd mae ein tîm digidol bach wedi cadw i frwydro dros weithio mewn ffordd ystwyth, ac mewn ffordd sy'n canolbwyntio ar ddefnyddwyr. A'r ffordd mae nhw wedi achub ar y cyfle i weithio gyda CDPS. Mae hyn wedi arwain at y strategaeth newydd a chydnabyddiaeth bod angen newid. Mae wedi bod yn siwrne anodd, ond dyda nhw heb roi'r ffidl yn y to, a dwi'n falch iawn o hynny. Bod y broblem wnaethon ni gychwyn gyda ddim yn wir broblem fawr i'n defnyddwyr, ond yn hytrach yn broblem fawr i'n staff. Ond bod gan ein defnyddwyr lu o broblemau eraill gyda'n gwasanaethau y mae angen i ni drio eu datrys. Roedd da ni rhyw fan ddealltwriaeth o'r blaen. Nawr mae da ni'r dystiolaeth. Rydyn ni nawr i mewn i alffa, ac mae'r tîm yn cychwyn creu prototeipiau a phrofi, sy'n gyffrous achos dyma pryd ni'n dechrau gweld beth sy'n bosib. Ac ar yr ochr gorfforaethol sefydliadol, rydyn ni'n cynllunio sut i weithredu ein strategaeth ac yn blaenoriaethu beth i'w wneud nawr, nesaf ac yn y dyfodol.